mongolska pjesma. Ovu našu ljepotu ne dam nikome. Rekla si. Jedno. I da sam te pecao. A nisam, jer ribu golom rukom hvata. I da si stidljiva od rođenja, 2 puta rekla si. Stidljivije je tako. I da ti obraze od mene rumene i da si me satira izmaštala sred mjesečeve mijene, rekla si više puta. I da sam tvoju čaroliju prvi prepoznao, da ćutiš. I nigdje otišla nisi, jer znaš da znam. Sve si to rekla. I da sam čist sedef, i da su mi oči vizantijsko plave, da ti zbog njih prljave misle ne izlaze iz glave. Priznala si. I da se spremam da ti pjesmu kradem od sna, da ti usnule usne u snu ljubim dok me sanjaš, da znaš. Pa rekla nisi. Ta čulnost, ta magija, ta tvoja ljepota, ta mladost, ta radost, moja zrelost, ta tvoja glatka koljena voljena, koštaće mene i tebe. Života. Mislim i da ćeš ljubav koja se začela od tebe pobaciti zbog srama, ako se rodi, a rodila se, da ćeš je ubiti, jer ne smiješ da me voliš po pravu građanskom, običaju, moralno, reče mi silno, bez sile, prinude i prevare. A ja sam mislio kako je to čedomorstvo privilegovani oblik ubistva, čednoga čeda ljubavi rođene, kao i nas dvoje posebnog dana, opraštajući ti krivicu, jer zaljubljenost je ludosti bliska, iskusi. Mada, slala si mi jabuku rumenu, praotački grijeh, umjesto dvotačke zagrade, pisala si smijeh. Mislio sam kako su ti obrazi kao jabuke rumeni, kako su ti grudi jabuke rumene, tek nešto veće, spremne da zatršnje u mojim dlanovima procvetale zimom, dok mongolske ti oči tamnom noći zavodljive sjaje. Vidio sam u tim zjenicama i požudu i strah, strah od ljubavi, kao predvorje gologa bola, gola, ohola. Htjela si da sve u sebi zatrem, a ja da sve u tebi zatrem. Džingis. I sad, nježna i snježna, mala za moj veliki krevet, kao mongolska tundra protežeš se bjelinom, zimom. Naša je ljubav zaspala u tvojim uskim očima, mrakom. Brakom. Oči mi se rasklapaju, pokretni mostovi što puteve kidaju, fluidi nebom besciljno plivaju, jači svom jutru, a ti u feudu, svoju jurtu vlasteninsku ideš. I bilo bi to odlično, Lima, da možeš sebi da priznaš da nemaš ono što imaš, da samo živiš tamo odakle meni putuješ, zaboravljajući da je zaljubljenost bolest zavisnosti, kao i ljubomora. Ti, što ime nosiš, stvoreno da lutaš, plutaš, tek u mojim vinima nevina, Mongolko.
malo. Velimir Savić. Mongolska pjesma.